Chimphawt zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 22 Dipan hra zinglei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Ṭuankip pa Rual Hleng ka si. Matupi peng Thaibawi khuami Zung Mang cu damlonak in Mizoram ramkulh Lawngtlai camp ah a nunnak liam. Inn U peng Taṭaing khuami 16 tlaih an tong, pakhat sac ralkap nih an thah. Kanbalu peng Wateing khua sac nih an khangh caah inn 40 le inn li le facang chiahnak inn thum a ciam timi le thawngpang dangdang hna ka rak chim lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. Matupi peng Thaibawi khuami Zungmang cu damlonak in Mizoram ramkulh Lawngtlai camp ah a nunnak a liam. Chin ramkulh Matupi peng Thaibawi khuami Pu Kawng Hu fapa Zungmang kum 15 cu Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh Bethel Camp hnih ah ralzaam in aa dormi an si i, damlonak ruangah Lairam sizung ah thlakhat le cheu tluk hrawng aa thlop hnu ah 2022 December niriat zan suimilam 9 hrawng ah a nunnak a liam tiah theih a si. Damlonak ruangah nunnak liammi Zungmang hringtu a nu Pi Van Taw cu Matupi Thaibawi khua an um lio ah sac ralkap nih an hmanhmi bom i lamhsualnak ruangah a ke kap khatlei a bul caah India New Delhi ah kelem bunh dingah ai thlop lio tiah theih a si. Ramchung thawng ka rak chim lai. Khin U peng Taṭaing khuami 16 tlaih an tong, pakhat sac ralkap nih an thah. Sagaing ramṭhen Khin U peng Taṭaing khua cu sac ralkap nih an luhhnawh, tualchung mi 16 an tlaih hna. Tlaih a tongmi chungin kum 50 le kum hnih tluk U Mang ruak cu Taṭaing khua he meng hnih tluk aa hlatnak Yongta khua pawng ah meithal hliamhma he a ruak kan hmu tiah tualchung mi hna nih an chim. A tangmi minung 15 hna cu ralphaw caah an kalpi hna. December ni 9 tiang ah pehtlaihnak tuah khawh an si lo tiah min langhter a duh lomi Taṭaing khuami pakhat nih a chim. Tlaihkhih a tongmi hna hi raltuknak hmunkip ah an i kalpi hna. Pa lawngte an si. Kum tlinglo pathum an i tel. A luancia nithum hrawng ah khan kum 14 pa ngakchia pakhat nih a pu phone ah pehtlaihnak a rak tuah. Pakhat cu thah a tong tiah a chim. Tualchung tlaih a tongmi hna hi sac ralkap Taṭaing khua an luh December nihnih lio ah tlaihkhih a rak tongmi an si tiah a chim chap. Kum tlinglo ngakchia pathum hna cu Nezin kum 16, Minkhen kum 14 le Hingmin kum 33 hna an si. December ni 9 tiang ah tlaih a tongmi 15 ning in an thlah rih hna lo tiah theih a si. Taṭaing khua cu Taṭaing khua cu inn 400 hrawng an umnak a si i tualchung mi zatceo cu ralzaam dirhmun an phan. Cuka khua pawng hrawng ah sac ralkap nih rallam an sial tiah tualchung mi hna nih an chim. Khin U peng chungah sac ralkap nih hramhram uknak an lak thawk in October thla dih tiang ah sac ralkap nih khua 40 le khua sarih ah inn 1856 tiang an khangh. Tualchung hriamtlai phu hna tel in ngakchia le tar tiin tualchung mi 218 thah an tong cang tiah tualchung hriamtlai phu hna nih an chim. Kanbalu peng Wateing khua sac nih an khangh caah inn 40 le inn li le facang chiahnak inn thum a ciam. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Wateing khua cu December ni 9 zinglei suimilam 7 le cheu ah Khamaya 369 le Pyusawṭhi phu hna nih an khangh caah tualchung mi hna an umnak inn 40 le inn li le facang chiahnak inn thum a ciam tiah tualchung mi hna nih an chim. Kanbalu peng Wateing khua cu inn 70 le inn nga an umnak khua a si. Sac nih an khangh caah zatceunak tam a ciam tiah theih a si. Sac nih Kanbalu peng chungah rallam an sial caah tualchung mi hna cu ralhrial dirhmun an phan hna tiah theih a si. Palaw ah sac ralkap sakhan luhhnawh in kah an tong, pahnihnak tam an thi. Taningtari ramṭhen Palaw peng chungah sac ralkap sakhan cu PDF nih luhhnawh in an kahdoh hna caah sac ralkap lei pahnihnak tlawm lo an thi tiah mihcawng phu nih an chim. Palaw peng. Palokung sakhan ah sac ralkap hna cu December ni 8 zinglei suimilam 4 ah luhhnawh in kahdoh an ton caah kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in a tlawm bik minung pahnih an thi. Cunak hmanh in a tam a thimi an tam kho tiah mi cawngphu in chimphuannak nawlngeitu nih a chim. Sac ralkap sakhan luhhnawh in kahdoh an ton lio ah Khalaya 285 Battalion nih hriamngan voi 60 hrawng pehtlai in an thlah. Tualchung hriamtlai phu lei hliamhma tuarnak um loin hnu an tolh kho tiah theih a si. Tapeicing khua ah innza uktu le dalan thah an tong. Mandalay ramṭhen Tapeicin peng ah sac ralkap kuttang rianṭuantu innza uktu le sac ralkap sinah thawngpeknak a tuahtu cu meithal kah in thah an tong tiah Tapeicin peng Pahkahphah phu nih an thanh. December ni 8 Tapeicin peng ah sac ralkap kuttang um innza uktu Maung Myint le December ni 9 ah Mingkung khuami sac ralkap sin thawng peknak a tuahtu Ṭhun Ṭhun cu Canghngiat phu nih Mingkung khuapawng ah an kah hna caah an thi tiah theih a si. Cun December ni 9 ah Sagaing ramṭhen Ṭakawng Ṭhichaih lei ah a kalmi sac ralkap mawṭaw pakhat cu Tapeicin peng Sezingkung khua le Mingkung khuakar ah bomb lunghnih puahhnawh in doh an ton caah an mawṭaw a rawk tiah theih a si. Shwebu nihnih chung kahdohnak ah sac ralkap 14 an thi. Sagaing ramṭhen Shwebu peng chung Kurosei ah biaruahnak a ngeitu sac ralkap hna cu drone hmang in nihnih chung kahdoh an ton caah sac ralkap 14 an thi tiah Shwebu Federal Army SDFA in ṭuanvo ngeitu U Aung La nih a chim. Sac ralkap le Pyusawṭhi phu hna cu December ni 7 zinglei suimilam 7 hrawng ah Shwebu Tetitaw ah kahdoh an tong. Pali an thi, paruk nih hliamhma an tuar tiah a chim. December ni 8 zinglei suimilam 10 hrawng ah Dipeyin peng nichuahlei khua khuasari a khangtu sac ralkap hna cu Kurosei khua an phanh ah kahdoh an tong ṭhan. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap pahra nak tlawm lo an thi tiah a chim chap. KNLA Brigade 5 PDF le sac kar kahdohnak ah sac ralkap pariatnak tlawm lo an thi. Ralbawi pakhat tel in minung 20 an tlau. Kayin ramkulh KNU Brigade 5 hmunram Phapun pengkomh chung sac ralkap sakhan pakhat simi Metalot sakhan cu KNLA le PDF phufonh nih December ni 6 zinglei ah an kahdoh hna tiah theih a si. Khamaya zali pathum an umnak sakhan kahdoh an ton caah Metalot sakhan in Duhtayimhu le sac ralkap nih an umnak hmun an zamtak hnu ah Duhtayimhu tel in ralkap 20 an tlau caah sac ralkap nih an kawl hna tiah theih a si. KNLA le PDF phufonh luhhnawh in kahdoh an tonnak Metalot sakhan ah sac ralkap 30 leng an um. Brigade 5 hmunhma ah rallam a sialtu Khamaya 403 in Duh Tayimhu hruaimi sakhan pakhat an si tiah KNLA lei nih an chim. December ni 6 zinglei kahdohnak ah a si. Sac ralkap lei pariatnak tlawm lo an thi. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap lei a thimi le a tlaumi hi an dihlak ah minung 30 hrawng an si. Cunak zong in an tam kho tiah Khamaya 403 he naihniam in a ummi Tayachawng khuami pakhat nih a chim. Sagaing Shwebu motor lampi ah tualchung mi pathum thah an tong. Sagaing ramṭhen, Sagaing peng, Maleto khua, Sagaing Shwebu motor lampi khualuhnak ah December ni 8 zanlei ah tualchung mi pathum kah thah an tong tiah tualchung mi bawmchantu phu hna nih an chim. Maleto khua ah ummi pa pahnih le nu pakhat cu kah thah an tong. Nunnak liammi hna hi Sagaing ah thil cawk an kal an kir lei Sagaing Shwebu motor lampi ah kah thah an tong tiah mi bawmchantu phu chungtel pakhat nih cun a chim. Tualchung mi pathum thah an tonnak kong ah Sagaing pengkomh security phu hna he naihniam in ummi pakhat nih cun Maleto khuapawng ah an thah hna. Nunnak liammi hna cu U Su Win, U Myo Min le Kyaw Min Myint Nwe hna an si. Sagaing ah thil cawk an kal, an kir lei ah kahthah an tong. Aho si theih lomi hriamtlai phu nih an thih hlan lo an kah hna tiah a chim. Tualchung mi pathum thah an tonnak kong he pehtlai in Sagaing peng palik phu nih hlathlainak an tuah cuahmah tiah theih a si. Kanbalu peng ah chi a kawngtu ngakchia paruk tel in minung 12 an tlau. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Kanbalu peng Kacha khuami Chikawn ah a kalmi chungkhar cu pehtlaihnak tuah kho loin an tlau tiah tualchung mi hna sinin theih a si. An chungkhar ningin an tlau caah bawmhnak an hal. A luancia December ninga zinglei ah Chikawn ah an kal. An kal lioah an tlau. A tlaumi hna cu U Phu Peng le a nupi, a fanu Mah E Phyu kum 13, Mah I I kum 7, Maung Ye Yin Aung kum 5 le midang chungkhar in Zaw Khai Ma Su, Maung Thaw Khan Aung kum 13, Maung Pi Si kum 3, Zaw Hnin E, U Zaw Tan Shin, Zaw Daw Mah Su Mah, Maung Tan Tan kum 2 tiin an dihlak ah ngakchia paruk le upa paruk an si tiah tualchung mi bawmchantu pakhat nih a chim. Sikawn ah a kalmi chungkhar ningin an tlaunak kong he pehtlai in Kanbalu pengkomh security phu hna he naihniam in ummi pakhat nih cun chungkhar pathum an si, ngakchia paruk le upa paruk an tlau tiah thawng an kan thanh. Chikawn an kal ah an tlau. Kan theih ning ahcun an chungkhar ningin Sarinci khua lei ah aho si theih lomi hriamtlai phu nih an kalpi hna tiah a chim. A tlaumi ngakchia paruk le upa paruk tiin minung 12 cu December ninga in an tlau i December ni 9 tiangah pehtlaih khawh an si rih lo tiah theih a si. Dipeyin peng khuali sac ralkap nih an khangh. A zammi hna cu sac ralkap nih an kah hna. Sagaing ramṭhen Dipeyin peng chung khuali cu sac ralkap nih nikhat chungah an khanghpiak hna. Tualchung mi a zammi hna cu sac ralkap nih an kah hna tiah anmah tualchung lila mi nih an chim. December ni 9 ah sac ralkap nih Dipeyin peng chung Yungta, Tapeta, Waici le Mukhajing khua hna cu an khanghpiak hna caah inn tam tuk a ciam tiah theih a si. Mukhajing khua chungah sac ralkap hna cu an lut i khualeng a chuakmi tualchung mi hna cu sac ralkap nih an kah hna. Hliamhma tuarmi an um le um lo theih a si rih lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralkap hna cu rallam hmunhnih ah sial in Mukhajing khua le Waici khua ah umhmun an khuar tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. Thazaang a kan petu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan YouTube channel The Chin Post TV official channel hi subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.